Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi báiyain, onorá bídiyo zibá dekóra, hóti gurufór manúicor uore hámla goijjé hoiyére bídiyo ibá. Toi ibá óilde Donald Trump nize baze nize Twitter ot tuillé, hóti gurufór dhaáñyor uore hámla goijjé en hoiyére. Toi báiyain, onoráre bídiyo ibár babote añí lamba gorí explain goijjí, ibár babote hóti gurufóttu ki hoiyé ar Donald Trump or torfóttu ki hoiyé. Fura saf onoráre bekkín hámaka detail hoiyúm, aró Gazar babote hoiyúm, yián óilde Yomanor babote hoiyúm de inor hotá hoiddiya. Toi báiyain, zibá Donald Trump asé, íba nize bade bídiyo ibá share goijjé, onorá só íbar Twitter page, Twitter account só. Yá bade onorá só likké de hóti gurufór manúic ókkol zune ki gorér, fúañti ekku fúañti endilla hámla goríbolla buli endilla ki ór, Amerikar cip ókkolor uore endilla fúañti hámla goríbolla buli ki goijjé de toiyari óiye de endilla uore añára hámla goijjí. Ar hóti gurufór manúic zun asé, ítara honótte ar endilla añárar e gurufór manúic zun ki zunor uore hámla goijjí, un honótte añárar ki ór uore hámla gorí no faribár. Cipor uore hámla gorí no faribó ítara, ar añára cipor uore hámla goríbolla, añára cip ki goríbo? No dekíbo hámla goríbolla. Mane endilla ki hoitó sádde, añára hámla gorí manúic unore bekkúnore mari félaiyi, Donald Trump hoitó sádde. Yá mazé zudún gul gorí tíyai manúic un bekkúnore mari félaiyi. Mane Amerikar nozoror mazé, Amerikar nozoror mazé hóti gurufór manúic zun yá mazé accíl, mane sairó thákottún hóti gurufór manúic. Tala un bekkúnore hámla gorí añára mari félaiyi, un honótte añára cipor abar no dekíbo hámla goríbolla buli. Hámla gorí no faribó en hoiyére Donald Trump nize bade Twitter ottu bídiyo ibáre share goijjé ar nize post or mazé hotá inore likké. Toi báiyain, yar bade onorá manúic un só, zune bídiyo mazé dahá giyé Amerikar drone or hámlar mazé manúic un, endilla gul gorí manúic un eçe tíyail de manúic un. Onorá só, Amerikar drone or bídiyo, sóbi só, onorá sóbi yián ziyán dekóra, yián óilde drone or sóbi. Toi hóti gurufór torfóttu eçe manúic zun tíyail gul gorí gorí, zunore Amerikar torfóttu hámla gorí manúic bekkúnore ki gorí félaiye, kessúre gáil gorí félaiye, kessúre mari félaiye, direct target gorí hámla goijjé. Toi báiyain, e manúic un Yomanor hóti gurufór torfóttu hoódde un Yomanor hóti gurufór manúic no. Un manúic hóti gurufór manúic, tará ette tíyaiyóre tará endilla, tarár ham tará gorédde, tarár giya tará gorédde. Mane ar hóti gurufór torfóttu hoódde añára Donald Trump ore juab didde, en hoiyóre hoiyé. Onorá report só, Yaman military hoiyé tarár officially, ar yar lamattu hoódde añára Donald Trump ore juab ore didde. Mane Donald Trump e zibá share goijjé, hóti gurufór member ókkol mari félai dun bekkún en hoiyé. Te añára yíanor juab didde en hoiyóre hóti gurufór torfóttu eçe sóbi zin officially mane eçe zun manúic ókkol tíyail in direct sóbi yíantu maijjé de sóbi. Toi Amerikar zibá hámla goijjé de onorá uottú dekóra, sóbi ekkán dekóra, yían óilde uottú ze drone loi hámla goijjé Amerikar torfóttu, e drone or sóbi yían, e drone or bídiyo sóbi. Buijjó né báiyain, onorá ziyán muúntu añí onoráre deháir hala gorí yían. Toi báiyain, yían óilde ze hóti gurufór report or tolottú asól óilde yían óilde asóli sóbi, yíantor sóbi, yíantu maredde sóbi, tará ham goríbar somoi maredde sóbi. Toi báiyain, Donald Trump or halot só báiyain. Donald Trump keén hondilla giya manúic, hondilla hótora zalem manúic. Direct hóti gurufór noó de manúic, hóti gurufór noó de manúic uddúa ói hoiyóre hámla gorí mari félai de félai ar kúciyet boddac gorí tái no fari, hóti gurufór edduggún manúic báiyain gáil gorí faijjé, mari faijjé, hoilé kúci no, kúciyet tái no fari. Donald Trump nize bade nizor Twitter account ottu zodi báiyain e bídiyo ibáre share gorór en hoilé beci dhoóñr hotá yían báiyain. Onorá Twitter, nizor Twitter account ottu endilla hóti gurufór dhoóñr hámla goijjé de ibáre hóti guruf buli thári bídiyo ibá fura duniyar muúntu tuli félaiye, kintu fura duniyar muúntu dóra háiye yían. Kiyólla hoilé ibá hóti gurufór manúic no, hóti gurufór torfóttu no hoiyé, ar endilla dhoóñr dhoóñr social endilla midiyar mutabek yían kúlasa óiye de, un hóti gurufór manúic ekzon uddúa no. Endilla hoduggún manúic, aam manúic só báiyain, tarár ham tará gorédde, gul óiye tará oinno ham gorér. Endilla ham, endilla gorédde manúicor uore hámla gorí aijja Donald Trump nize bade kúci ói giyé de, añára hóti gurufór edduggún manúicor uore hámla gorí ki gorí félai faijjé, mari félai faijjé, ítara añár cipor uore ar honótte hámla gorí no faribó hoiyóre tará ki gorér, kúci gorér. Donald Trump nize bade endilla kúci ói giyé de, nize bade Twitter account ottu, nizor Twitter ottu e bídiyo ibáre tuli share gorí ar lekér, hóti gurufór opposite lekér. Toi báiyain, ekkán sobse dhoóñr report óilde Yomanor babote, óilde Yomanor hóti guruf loiyóre Amerikar aci foijjonto hámla ekzone ekzonor uore, endilla hóti gurufe endilla tará cipor uore, Amerikar cipor uore, endilla Amerikaye endilla zin B-2 bomber onorá hoiyé, Amerikar advance zin asé, endilla ehón hámla gorá cúru gorí dile hóti gurufór uore, Yomanor uore ri báiyain. Toi hálot beci hóraf Yomanot. Kiyólla hoilé Amerika endilla beca beci hámla ókkol gorér, lattát hámla ókkol gorér, buijjó né báiyain? Toi hámla aró mumkin barai dibolla buli tará mocora ókkol gorér. Tóile hálot beci hóraf. Toi báiyain, arekkán sobse dhoóñr kúcir report báiyain. Onorá to ekkán buzó no táibo Amerikar luksan ki gorí faijjé. Toi báiyain, sirif hóti gurufór torfóttu bóle báiyain, sirif hóti gurufólla buli re Amerikar torfóttu endilla hámla gorár mazé bóle báiyain, hóti gurufór Yomanor uore e tin sáptar bútore bóle báiyain, báiyain, sirif tin sáptar bútore 1 billion tiañ hóros ói giyé bóle báiyain, 1 billion US dollar báiyain, 1 billion tiañ hoilé onorá hoi faron hodún tiañ, bout beci tiañ. Edún tiañ zodi sirif Yomanor hóti gurufór uore hóros ói giyé de óile Amerikar to tin sáptar mazé sirif, toi báiyain, onorá báfo. Aijja 1 bosór, 1.5 bosór fara zargói de Amerikar torfóttu hodún thiañ hóros óiye fán lage báin, sirif Yomanor hóti gurú ufore hodún thiañ hóros goijjé báin. Aijja Yomanor engori hamla gorédde báin, aijjó foijjonto Yomanor hóti gurú torfóttu nizor decór hotá, nizor pablikor hotá mukkán nai báin. Aijjó foijjonto Gazar hotá, buijjó né, Folostinor maincór hotá báin. Kintu Arob dec ókkol só báin, ze tará powerful, tará saite bóli beci faitto, tará nize mate ekka zagói Yomanor hóti gurú, tará engori hamla gorédde. Buijjó né báin, report or maze onora hoi 50,000 manúic faní hái no farer. Amerikar hamlar zoriya water facility zin asé, ín dóngco ói giyói de yíanolla bóli. Toi báin, toi só, tará aijja hondilla dilor sáñte aijja Folostinor manúic ókkolla, Gazar manúic ókkolla bóli báin awas ókkol gorér ar hondilla action loiyóre ham ókkol gorí zar. Endilla ekkán diyan musolman dece goittó bóli báin aijja Folostinor maze hálot endilla gorí no solto báin. Toi báin, arekkán sobse dhoóñr ar beci Israelor fet beci zagói endilla report muúntu aiccé báin. Húd Israelor news channel ibar torfóttu tuli de báin, onora diban dekó Israeli news channel. Ibar torfóttu hoódde hóti gurúp zin asé, ín ehón Afrikar dec ókkolor maze góler goi. Ar Afrikar dec ókkolot góli góli óre mani Israelor dháke aizargói, mani Yomanor hóti gurúp zin asé, ín Afrikar dec bái fak háiyoré, endilla asté asté Israelor dháke aizargói, mani eçakottún endilla Ijiptor eçakottú aiyér, mani endilla hoitó saádde. Afrikar eçak báiyoré Ijiptor kintu Israelor dháke óibolla bóli kucíc gorér. Kintu Saudi Arobolla bóli no faribó báin. Háiwan Saudi Arob sorkar to háiwanor tará ki zaite dibo né hóti gurúfore. Toi báin, Israeli report mutabek zin Yomani hóti gurúfor manúic ókkol asé, mani Afrikar dec báiyoré fak háiyoré endilla Folostinor Israelor dháke zaibolla bóli kucíc gorér, en hoiyóre news onora dekódde, yián amma hoiyé. Ar itará torfóttu hoiyé, ehón añáráttu ki sa, mane añáráttu ehón ki gorá foribó itaralla bóli, en hoiyé Israeli news channel hísabe hoódde, mane ehón añáráttu ki gorá foribó, en hoiyé húd Israeli news or maze endilla sabai báin, yián ekkán báin tarár fet beci zagói endilla hóbor. Kiyólla en hoilé uggwá hóti gurúp báin, keén ar ki goríbo báin, tará ki goríbar asé, taráttu ar só báin. Direct hótorulla ham ókkol gorér báin tará. Hondilla gorí support goré Folostinor manúic ókkol, hondilla dilor bútottu support goré báin, onora sóiya. Afrikar dec bó fak háiyoré zodi Israelor dháke zaibolla bóli kucíc gorér en hoilé hóti gurúfor manúic ókkol Yomanor. Toi tará mehénnot, kucíc ar hondilla himmot ar hondilla jozba ola ar hondilla Folostinor musolman ókkolore support goré dilor bútottu onora yián loi buzí faijjó. Toi báin, añí onorare yá zin hoiyúm, ín óilde Gazar babote. Onorare report or maze zibá maiyafua dekóra dola giya loiyóre. Ei maiyafua ibá uggwá journalist, Gazar maze ham gorédde uggwá journalist. Ibár góror uore Israelor torfóttu direct target gorí ibár góror uore hámla goijjé, hámla gorónor zoriya ibár zamai só, ibár só, ibár fua só, mani góror foribaror maze zeddún manúic accíl ibár bekkún mara giyé Israelor ekkú hámlar maze. Uggwá journalistor góror maze direct target gorí hámla goillé, hámla goijjé de báin. Israelor torfóttu hámla beca beci dhoóñr goijjé, gór ekkánor uore uggwá bum loi zeto hámla goijjé báin, góror foribaror manúic zeddún asé bekkún ekkú fúañti mara giyé Gazar maze. Toi báin, lattát endilla gorí zin hámla ókkol gorí zar, hámla to beca beci gorér, kintu báin, Arob decóttu goríbar héçam nai. Ze ítarattú báin sirif ki goríbar héçam asé, báin, onora report or maze dekódde, ín goríbar asé de, héçam eddur asé, ítarattú report or maze só báin hoódde. Kotoror torfóttu bóle báin condemn goijjé, Kotoror torfóttu condemn goijjé, ín óile zibon bór gorí aidde, aijja 1.5 bosór báin condemn gorí aidde dec ín. Tará endilla biyakkol de dec ín, Arob dec ókkol ín condemn gorí gorí aijja 1.5 bosór condemn gorí tuáñra kessú ki goijjó de? Tuáñra condemn ín ar no goró na, zinor zoriya aijja 1.5 bosór fán házar házar uore Folostinor manúic mori giyé, aijjó foijjonto condemn kiyólla gorá foré de tuáñra Arob dec ókkolottu? Fottí Arob dec edilla báin condemn gorí de báin. Arekkán báin, arekkán report onora só Jordanor babote. Jordanor torfóttun báin fura duniyar international community zetará asé, taráre request goijjé, mani tarár torfóttu, taráre mani Jordanor torfóttu hoódde tuáñra mani toratori, toratori action ókkol lo ar kessú humanitarian zin ham ókkol mani ki ókkol asé Gazar maze Israel target gorí goilto no de, inolla bóli ham ókkol goró, mani toratori action ókkol lo. Hone hoódde Jordane. Jordan, tui ki, tui nize kessú no goró, ar international community re tui ki hoódde? Tui nize kessú gossá na agottú, international community ki goríbo? Tuáñra Arob dec ókkol bekkún sai táikko, ek dec matile sair dec nizam mari sai táko. Ekkán mosibot bazile fañs hána tali baijjó. Mane bái, tui tuáñra dhakale hon international community ki mucáddo no aibó tuáñrar ham ín goríbolla bóli. Húd tuáñra nize ettefak no. Tuáñrar abasor maze honikka no aibó na, honikka ham goríbo na bái. Bekkún musolman ettefak ói zodi ekkán ham goittá bóli na, toi bekkún cúndor gorí ói zaito, mozbut gorí ói zaito. Aijja fura duniyar maze musolman, sirif musolman perecanir maze bái. Noóile só na, fura duniyar maze tinnán Hindu dec nai, Hindu bekkún cánti, Arkanor maze só bái, Hindu ókkol hondilla cántir maze asé ódode. Añárattú aijja foijje 57 musolman dec táki bade añárattú daya foijje, añáráre genocide goijje Hindur uore no goríbo. Kiyólla Hindu cántir maze asé. Kiyólla hoilé musolman dec ókkolor na ettefakir zoriya bekkún añáráre gorí faredde bái. Te bái aijjar hóbor óilde eddur. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Toi onora fura sób buzí faijjó buli acá gorí. Toi onora to hoi ai fariba, onora opinion di fariba añáre video hoddúr banaile bála óibo. Toi report ókkol to beca beci asé, toi añí onora loi uggwá video banai seppa lamba ódo. Toi banaidde hóbor dór. Onora video gán share gorí, channel subscribe gorí support gorí zaiba.